Me llega un mensaje de un cliente desesperado porque su lavadora le dejó de lavar, pero también me comenta que le llega un olor muy feo de la parte de abajo. Llegamos al domicilio y me doy a la tarea de revisar la lavadora y noto que aquí se ven como pelos. Voy a destapar la pieza para que vean lo que me encontré en esta ocasión. Vean, un Mickey Mouse totalmente mandado al otro mundo. Zafó la banda.